E tempu ku mi a kuminsá skol, mi tabata tin ya kaba e vishon si ku mi lo kier a bira piloto un dia. Bon, mi bida na SGB, mi a keda sinta den vwo dos bia. Ya, e tempu aya kosnan a bai no masha masha bon. Ami mes mi ta tin mafo i mi a sigui hafo pero mi no a kaba e hafo nunka. E tabata un tiki difícil pasobra mi ta tin diferente challenge, algun docente cu ami no ta bay bon. Nunca mi no tabata echt gusta scol, dus e tabata un tiki difícil bo sa pa comprende con tur e sistema ta hinca den otro, cu bo tin cu pasa den dje prome cu bo yega na e parti cu bo ke echt studia cu ta pa ami e piloto tempo ei. Pero e ta un momento hopi importante si, dikon pasobra enanan bo ta bai hasi eskohonan pa den un futuro. E bida na SGB pa mi el a ta tin souiso un par di challenge aki y aya pero ta un cosa di studiante no por ta cierto vaknan. Mi a kuminsá mbo na e nivo mas abou, nivo uno òf ta dos segun mi. Anto mi a hasi e parti di Administratie. Anto dje einan mi a sigui bai nivo dri. Tempo ku mi a kaba studia e prome biaha mi bisa asina, mi a kaba mavo. Anto despues dje einan mi a kuminsa havo pero no tabata bai muchu na mi, mi no tabata gusta muchu. Dus mi a stop despues un rato anto mi a bisa mi mayornan ku mi lo ke bai hasi mi estudio di pilot den momento aki. I despues tempo despues di tempo nos ta wak si ègt mi mester di e havo. Anto mi lo a sigui e havo despues. Mi a skohe pakèt tempu ku mi bai skol pa studia presis den natuur en techniek kual ta algu ku aviashon ta rekerí. Pa bo bira piloot tòg preferiblemente bo mester tin un minimal di havo. No, bo no ègt mester mester di havo òf un ègt un estudio. Paso esei e ta depende den futuro pa kua kompania bo ke traha p'e. Sí, mi a studia ku e intenshon pa bira piloot for di chikí. Pero despues bo ta bin manera realisá ku nan ta bisa bo semper ku bo mester havo pa bira piloot, pero ora bo bai afó den par di kaminda hon tin lisensia nan mester di bo. Ah, bo tin e lisensia pa bula, dal bai numa. Un kompania si por eksigí ku bo tin tenminste un havo Natuur en Techniek pakket. Ya bo por haña un bon trabou na otro kompanianan grandi foral afó. Mi a rond af mi skol, sí. Mi nunka mi pasa tuma mi papelnan. Ora ku mi a kaba mi havo eurinan, mi a sigui eurinan mesora pa e estudio di piloot. Pa kuminsá bo por skohe pa bai sea Europa òf Merka. E mal ku bo skohe Europa òf Merka tin mil i un skol ku bo por bai tambe, dus ban pa bo bai skohe kua di nan ta esun ku bo ke bai hasi bo estudio na dje. Ora ku bo skohe esaki ta bini e parti finansiero. E parti finansiero ta mi ta riska bisa ta e parti tòg un tiki mas difísil pa e simpel hecho ku na Boneiru nos no ta haña finansiering, un studiefinanciering pa e ofisio di pilot. Despues ku mi a saka mi lisensia, mi ta kere dos aña despues ku mi a kuminsá traha, mi a disidí tòg pa bai bèk skol pa kaba mi havo, mirando ku tòg por ta den futuro mi ta mi ta bai tin mester di dje. E ta hopi importante pa yuda e yu logra su meta, den sentido ku e yu naturalmente e tin su soño, e tin su ambishon, e tin su deseo. Si e mayor mira ku e yu tin interes pa algu, bo tin e deber di gui'é, apoy'é i enkurash'é pa e sigui hasi su bèst pa e logra su meta ku hopi bia ta su futuro karera. E vishon basta ta algu positivo, algu bon, para tras di bo yu, stimul'é, anim'é. Mi ta gradisí Señor ku el a dun'é e direkshon ei for di tempran, ku nos komo mayor tambe tabata sa for di trempan ki direkshon nos ta tin ku kue pa kuné. Nos komo mayor, sinembargo, na vários okashon ta pretendé di laga e yu bai siña algu ku nos ke, ku ta nota di e yu. Anto, si bo no mira e importansia pa yuda e yu ei, logamente bo ta kibr'é. Despues di tempu e no ta logra su soño, e ta bai traha un otro trabou kisas, pero no ku e mesun smak i amor ku si el a logra esun ku e tabata deseá. Ta abo tin ku di kere den e mucha, abo tin ku di sostené, ya, pa asina e por sigui padilanti. Na su diesdos aña. E mester a traha un email adres, anto el a yam'é Lorenzo Piloot at ya Hotmail òf Yahoo. Anto einan mi a keda pensa, pero wanta dikon e ta yama su mes piloto? Un mucha ta. Pasobra en bèrdat ta el a bira piloto, si ku mi ta usa e mesun email ainda. Ami a di puntr'é na dos okashon, Ke mati bo tin sigur ku ta piloot bo ke bira òf bo ke hasi algu otro anto hasi piloot komo bo hòbi? Na momentu ku el a kontestá mi, No, piloot mi ke bira promé, dos, tres te ku dies biaha, mi a tum'é na serio. Anto na ami komo mama i konhuntamente ku Harold komo mi kasá, nos a bai kuminsá pensa kon nos ta bai hasi Timothy su pashon bira su trabou. Nos a bai skol, nos a papia ku e hendenan ku ta duna studiefinanciering. Sali bek ku no, no ta, nan no ta duna studiefinanciering pa piloot.